byrja að taka upp. Ég var þá er komið að því að taka maga eða kvið eins og Hafdís segir bannað að taka maga. Ég veit nú ekki af hverju við erum með þessa æfingu þarna en þarna ég á fjórum og að taka hálfgerðan planka í vír og rassinn fær þarna smá auka búst í liðinni. Þannig að enginn að hata það. Enda nauðsynlegt að vera meðan stinna. Nú skutlustu við hans upp í Reebok og þar hún Hafdís tjóðurrið í ól. Hún að gera þessa skemmtilegu æfingu með bjöllu, tósar þarna í trissuna og kreisti svoleiðis niður í neðri maga og algjörlega upp undir rimpi. Ég hef nú bara sjaldan séð aðra eins aðfarir. Ég var nú eða bara viðurkenna hann. En þarna reyndi hún eitthvað sem hún gafst svo upp og ég hlóð mér máttlýsa. Ég megi ráða hvað ég reyni þetta. Eru nú hún komið með bolta í hönd? Enda svona krullið krakki í sér sko. Þannig að hún allar þarna að rúla svona einhvern veginn á höndunum og þarna verður allt svoleiðis grjótart sko. Þetta því lík plankaæfing og gaman að leika sér aðeins með hana. Þarna tók hún sér lóð í hönd. Þetta eru reyndar lóð sem úr barnagæslunni en við látum það nú ekki á okkur fá. Skiptumst þarna á, þetta svona hálfgerður krossfiskur. Tekur vel í allan kviðin, gjörsamlega. Þannig mikil gleði og gaman og þetta skulle þið gera nokkra hringi, krakka mín. Ekki bara einu sinni í gegn, heldur taka þetta þrisvar í gegn, allt saman eða svo. Myndi ég segja, takk og